La dejé en blanco, por si no sabéis. Vale, ahora lo pongo. Vamos, chicas.